Kisah Kong Haji Misin. Beliau adalah termasuk salah satu orang yang melawan penjajah Belanda dan beliau bisa mengeluarkan orang yang di penjara oleh pemerintah Belanda dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernah beliau ingin ditawan oleh pasukan Belanda. Beliau lalu mengambil satu lembar daun dan beliau menghilang tanpa dilihat oleh Belanda. Beliau dikenal akan keberaniannya dan ibadahnya sangatlah kuat, wajar dari keturunannya banyak yang mewarisi sifat keberaniannya beliau. Seperti Kong Haji Mesir, putranya beliau yang mewarisi sifat berani, dan Mu'alim Ajfas yang mewarisi keimanan dan kezuhudannya. Kong Haji Misin beliau memiliki istri lebih dari satu, akan tetapi anak-anaknya beliau anak yang berbakti kepada orang tuanya. Wajar saja kalau beliau diberikan keberkahan dalam segi harta maupun anak-anak yang soleh dan solehah. Anak-anaknya Kong Haji Misin yang diketahui saat ini adalah salah satunya Haji Mesir bin Haji Misin yang sangat berani dalam membela rakyat kecil yang ditindas oleh pemerintah Belanda. Hajah Marhamah binti Haji Misin, istri dari Al-Habib Idrus bin Salim Al-Adkhos. Beliau adalah istri seorang habaib yang sangat kuat dalam menafkahi anak-anaknya yang masih pada kecil karena suaminya beliau meninggal akibat insiden tenggelamnya kapal laut yang beliau tumpangi untuk berdagang berlian di Saudi Arabia, dan sampai sekarang belum ditemui jasadnya. Al-Habib Idrus bin Salim Al-Adkhos. Hajah Maryam binti Haji Misin, Haji Tholib bin Haji Misin, Haji Dul Majid bin Haji Misin, dan di masa tuanya Haji Misin menikah dengan nenek Nafisah binti Rinan dari Pulau Rengas, mempunyai 2 orang anak, salah satunya Mu'alim Ahfas bin Haji Misin, seorang ulama di Kranji yang sangat zuhud. Hidupnya beliau diwakafkan sepenuhnya ke jalan Allah dan beliau ulama yang jauh dari sifat duniawi dan rela ngajar berkilo-kilometer tanpa mengharapkan bayaran karena ulama dahulu ikhlas ngajarnya dan sangat susah hidupnya. Beda dengan ulama saat ini yang hidup bergelimangan harta, salah satunya karomahnya beliau bisa menjadikan sawah yang selalu gagal panen dengan izin Allah. Beliau berdoa lalu sawah yang biasanya gagal panen jadi tidak gagal panen, dan kebiasaan buruk sang petani yang buruk seperti pesta sinden, minum arak, main judi diganti dengan sedekah dari hasil panennya dan syukuran atau selamatan.